Very good evening bekkunore, juju, bille madanot patturu turu. Te social media, including WhatsApp ok, Facebook ok, balokkani mane dega jar. Jeni nahi hodo somoy disturb o lage, te amone sei ai ignore o guribar sa jai. But otte otte baba jai de, siyan ignore gurile hoyekkan balokkani monor hoda olode, mannor monor hoda, manne jiyan nahi sunibar san, se iyegani tara idu no lumigobogoi. Te senottei mui relibor belai Andresan jiyan nahi ghotona oi jai, se belai ekkena guri hoyekkan mo hoda, monor hoda hom. Te rally-bo jibe nahi referendum rally-bo, first-e jiyan nahi question gora jiye referendum rally-bo, hi dhoronor, hi concept-e, objective-an hi? None of a single person, even the adamme-une jiun nahi meeting gocchon, tara yo hobor no pan. Te objective-an hobor no peye guri ami se dhoronor jodi rally guri di oi, te obviously ami jiyan mone oi siyan hobong, jiyan mone oi siyan guribong. Te senotte Guwahati idu ekkan meeting daga jiye, jikko nahi bekkune around 25 jon, 30 jon manuj ejjon. And all the stakeholder, jiune nahi at least somajcho, Arunachalo somajcho hon disat, hon direction-ot jebak, se belai discussion gora jiye. Se manuchchune ejjon. CBOs leaders agon, very experienced manuj agon. Te jiun nahi capable leader agon, te bagiguno, I am not saying that rest are not capable, but jiun nahi at present context-ot lead guri agon, siun berai bekkun ejjon. Te siyot iyan patte question gora oyede, what is the objective then, you know, ei rally-anor hi actually uddesho an? Some hoyekko manye convince, iye dhoronor hobar siyon bile, ei dhoronor iye, these are the objectives. Hintu se rally-anor ekkan objective set gora jiye, that unity an ekkan anana. Aro se loge loge Arunachal government ok, central government ok, ar jikkuno stakeholder agon, which include the neighboring communities, tarare ekkan confidence gora dena dorkar, bile ama issue bo ami sort out guribar se. And one more objective was that ama Arun bebe hoye, Arun jide, siyot bile bahare jiun na external forces agon, tarare jiyan na intervene goron amare bar bar every issues, tarare sideline guribatte, that only we are the Chakmas of Arunachal Pradesh, hono jono, hono time judi meeting ole, se meeting-ot amiye bujibonge, bare manye no bujibak, na bare manye intervene guribak. Everyone was agreed with that perspective. Te amaro uddesho se dhoronor elo pelai. Te iyano ekkan dangor resolution oye, drafting committee, pajjonne drafting committee janni bana jiye, siyot tinno lawyer, including me, Advocate Sunil, Advocate Amit Hajong, and bagi dijon leji, Mohendro Chakma, co-chair of the JAC, and the Arunjit Chakma. Te siyot iyan siddhanto lo oye, te siyot diyan hoda oye. Mohendro Hakka jibe nahi co-chair age, te ekkan proposal anni, bile charter of demand-ot nange. Te mo torobottun mui ekkan place gocchong, siyot hoyekjono opinion-o loyong, balukko manujo elak, tara input diye. Te everything was discussed there. Mohendro Hakka, I don't know, te kena briefly te anni hoyekkan je hodani prai same. Hintu te briefly se iyan in micro level-e se specific iyani te discuss iye guri bane bune no ane. Te ST lage guri, ST lage guri anni, PRC lage, PRC lage guri anni. Te ami hintu jiyan nahi baneye collectively, siyot hintu very specifically iye gocche, ST hemeri lage. Ami manuchchuno jiun nahi indigenous community agon, tarare right ani hemeri dilute no gurir, hemeri encroach no gurir. Amare e dhoronor right dile, tomar right ani he dhoronor iye guribo. First olode jiyan nahi wrong narrative ai, se wrong narrative pan ami aside guribatte se dhoronor ami concept note tan baneye. Around 14, 15, 16 page elo. Te everyone actually, maximum majority of people have appreciated that draft which was presented by me and some of the people present there. Te siyot ekkan iye gora jiyede olode se draft olode, that's aro modify gorana, aro siyot hoyekko clause add gorana. Te sibe ami hokke hobong, iyan resolution lo oyede olode ami jekkene dialogue-ot bujibong, jekkene state government ebo, central government ebo, stakeholder jiun nahi non state actor agon, tara thebak, siyot ami discuss guribonge. Out of that box, Ami se hodani hono hitte hono platform-ot nayo hobong, na any social media-t dibong, na hono print media-t dibong. Siyan amar resolution Guwahatit ujiyegoi goi. Te iyano aro referendum rally bot ekkan jurisdiction set gora jiye, out of jennai objective abe, se objective o bare not even a single words iye gorana, iye no gorana. And that time, ama Arunjit bebo ekkano hoda oye bekkani bile ami scripted guri hona goi, so that ama muottun o hissu lorsor no oi para guri. Te everyone was agreed, yes, since the issue is very sensitive, ama porosi uno harap no pan para, and even iyonge CBO une harap no pan para. Te ama Arun bebo ekkan aro ekkan emphasize gocche bile, CBO uno jiun high hure communities agon, ta bola ekkan te concept not clear iye gocche. Bile ama high hure CBO uno high hure tha puribo, tara sentiment ani hurt guri de no puribo. Siyan te around tin ser page ama moddhe brief gocche. And everyone was agreed that amar jiun nahi communities agon, ami tarare change guri no paribong. Senette tarar loi hemeri dole dalai thei pari, hemeri tarar loi tarar confidence hemeri loi pari. That is very important. Te hintu the very big, the very time jekkenai ami 26 tarigot rally bo dikke, the very jennai rally bor jennai content age, rally bor jennai approach age, that's totally different with the resolution which was adopted in Guwahati meeting. Some of we are very surprised. And even though jibe nahi JAC ami ar age, there are around 12 existing members agon, and maximum members are not aware the what the memorandum submitted and what are the context, and any decision, such decision was not consulted with the majority of, since majority of the JAC member are not aware. Te iyan toma moddhe hitte hongor, since hono decision jiyan nahi ami 22 tarik February mas 2022, JAC, Joint Action Committee ekkan memorandum, MOU, ekkan sign gocche bekkuno moddhe. Se sign gora jiyede olode ami bekkune collectively hono decision lobar agedi bekkuno consensus, bekkuno consent lobong. But se belai iyot dega no jai, not visible actually. Te senette mui aja gurim, ama manuchchune indi, undi, indi, undi aladara hoda hoi hoi tan. Sometimes you people do research also. Research goccho, hoda hoyo, aladara andaj guri social media, Facebook-ot no likko. At least piccheni background aniyo bujibar siyo. So that very, you know, minimum hoyekjone mane, you know, very individual people should not take the very, you know, decision of the entire both the communities. If you people doesn't raise the voice at this stage, anyone can take the mileage and, you know, advantage of you people. Jena ami always blame lage de bole Delhi wala aise aise kar raha hai without taking any considerations. Otherwise, tar loi amar hi partokko thebo, ami jodi se dhoronor ami consensus, majority consensus jodi no loi di oi? This is one of the question before you people. Te it's not a, you know, Nipene iye, or iye, Nikajore threatening der, Nikaje FIR guri moi hor. It's not a civilized thing. Ami civilize discuss gorana dorkar. And those who are, you know, elders, those who can understand the issue, they should at least mana gorana dorkar that these people are indi, indi, indi blame lang goron. Bap mai hono ettu dibe po sabai jodi hocche bajanne, bap mai jodi olor se tanne oi, te hi obo? Se somajcho right porot jebo ni no jebo? At least you people should raise the voice, being a guardian. Mui jiun nahi bujon, very elder hongor, siunore hongotte mui. Toma po saba jodi gorot jodi hocche bajande oi, tumi olori se dago nai. And Nipen and you, time time also toma po saba do siun. Tarare bujana tumi. Hidu wrong oye siyan introspect guribatte hona. Te just a mute spectator jodi sede thei de oi, "Chal raha hai, chal raha hai, chalne do." Ekdin somaj, ei somaj ami jiben nahi agi, se somaj exist no thebo. Iyan bappo tumi. Te bej judi mo torobottun bej hoda hojiye de oi, map goccho. Hintu pora lige buji bujayo judi ami onpor guri thei de oi, digi dugayo judi no dikke guri thei de oi, suni sunayo judi onsuna guri thei de oi, some people, some wrong people will lead you and some people will destroy your future. Thank you.